Wah, mesin cuci mini emang bisa beneran buat nyuci? Aku sih nggak percaya. Aku nggak mau like dan subscribe. Video ini pasti kakak ini bohong. Tapi kok bisa dipasang baterai ya? Emang beneran bisa nyuci? Coba kita lihat bersama-sama. Bisa dikasih air. Beneran bisa nyuci ternyata. Tuh, bisa muter beneran. Ya ampun, keren banget. Aku pengen banget punya mesin cuci mini kayak gitu. Ya udah, aku langsung like dan subscribe sekarang ya. Ting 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 ting. Kalian jangan ikut-ikut like dan subscribe karena mesin cuci mini ini cuma buat aku. Kalian jangan.